Hello, my dear all student. How are you all? Now let's see the section 3 of the chapter 3rd, the jungle tale. A wolf, accustomed to moving his own cubs, if necessary, mouth and neck without breaking it, and threw. The father wolf's jaws closed right on the child's back, not a tooth even scratched in the skin, as he had laid it down among the cubs. See, a wolf used to moving his own cubs, but if necessary, they can move mouth and neck very carefully. They hold their egg very carefully without breaking it, and the father wolf jaws close right on the child's back. If the father wolf play with the child, they never scratch a tooth in their skin. If they let down, if they play with their among the cubs, among the with the children, they never bite it. How little, कितना छोटा है, how net and how bold he is not afraid with us. वो हमसे नहीं डरा, said mother wolf softly. उसने बहुत धीरे से कहा. The baby was pushing his way between the cubs to get close to the warm height. The baby was pushing their way, coming towards them to the cubs. उनके children के पास आ रहा था, wolf के children के पास, and getting close to the warm height. And he is coming, he just want to come close with them. Hey, the baby sound. He's taking his meal with the others. Had so there's a man cub. And so this is a man cub. He shares his meal with others. And so this is a man cub. क्योंकि एक आदमी का बच्चा है. Now was there ever a wolf could boast of a man's cub among her children? Now was there ever a wolf could boast a man's cub among her children? Can a wolf keep a man's cub with his own children? I have heard now and again of such a thing. I have heard now. Can a man's cub can live with the wolf's cub, wolf children? I have heard now. मैंने अभी तक ऐसा सुना नहीं. And again of such a thing. लेकिन एक बात है. But never in our pack or in my time. I have heard about it. मैंने ऐसा सुना है. And again such of thing और इस बारे में भी. But never in our pack. लेकिन कभी हमारे ग्रुप में ऐसा नहीं हुआ. In my time, मेरे time period में the father wolf said. But see, he looks up and not afraid. Mother wolf said. But see, he's not afraid with us and he is watching us. The moonlight was blocked out of the mouth of the cave, for Sher Khan's great square head and shoulders were tossed into the entrance, and Tabaki behind him was quaking, my lord, it went in here. The moonlight was coming in the cave from the mouth of the cave, and for Sher Khan's great large body, head and shoulder were trying to come inside the cave in the searching of the man's cub. Tabaki was also behind him with him, and Tabaki was coming behind him and squawking, जिसे कहें making some sound, making some noise, choo choo करता हुआ. My lord, it went, the man's cub went inside here. Sher Khan does us great honor, said Father Wolf. Father Wolf said, Sher Khan does a great honor. Sher Khan हमारा बहुत respect करता है. But his eyes were very angry. At the time he is in an angry mood. What does Sher Khan need? क्या चाहिए Sher Khan? My quarry means here the child which are going to hunted him, being hunted, यानी कि मेरा शिकार. My child, a man cub. आदमी का वो baby, a man's cub went this way, जो यहीं आया है. Said Sher Khan. Sher Khan replied to the wolf that I want my own hunting, my being hunted, मेरा शिकार, it would be hunted, जिसे मैं शिकार करता. Its parents have run off, इसके parents भाग गए हैं. Give it to me, इसे मुझे दे दो. Sher Khan had jumped at a woodcutter's campfire, as Father Wolf had said, and was furious from the pain of his and was furious. Now see, the Sher Khan said, give it to me. His father, his parents run away from here. Sher Khan had jumped at a woodcutter's campfire. Sher Khan जो है वो लकड़हारे के campfire पे jump किया था उसने. And the father wolf had said, जैसा कि father wolf ने बताया था, and was furious from the pain of his feet, and he was suffering from in the pain of the feet. He was burnt there. And now, but Father Wolf knew that the mouth of the cave was too narrow. लेकिन Father Wolf ये जानता था कि गुफा का जो mouth है, it's very narrow, ये बहुत सकरा है. For a tiger, it's not easy to come inside.
बट इट्स नॉट ईजी फॉर अ टाइगर टू कम इनसाइड. टाइगर का अंदर आने के लिए ये जगह सफिशियंट नहीं है. So that he was fearless. Even where he was, Sher Khan's shoulders and forepaws were cramped for want of room. Where he was standing, the Sher Khan, he was trying to come inside, but he wanted to come inside, but he was not able. As a man's would be if he tried to fight in a barrel. As a man's would be fine tried to be in a barrel, and if there is a man, he just want to fight with a गन. जैसे कि अगर उसकी जगह कोई आदमी होता तो वो अपनी गन डाल के उससे लड़ने की कोशिश करता, इसी तरह से वो अपने 4 पास आगे के पंजे अंदर डालने की कोशिश कर रहा था. द वुल्व्स आर फ्री पीपल सेड फादर वुल्फ. फादर वुल्फ कहते हैं कि वुल्व्स जो हैं वो बिल्कुल फ्री पीपल हैं, खुले लोग, खुली फ्री हैं. दे आर फ्री फ्रॉम द एनी अदर टाइप ऑफ प्रेशर. दे टेक ऑर्डर्स फ्रॉम द हेड ऑफ द पैक. वो केवल ग्रुप के मुखिया का ही ऑर्डर लेते हैं, हेड ऑफ द पैक, ग्रुप का मुखिया. एंड नॉट फ्रॉम एनी स्ट्रिप कैटल किलर. स्ट्रिप कैटल किलर मीन्स टाइगर. The wolf are free people, so they followed the rules only of the group, and they obey the instruction of the head of the pack. ग्रुप के मुखिया के ही ऑर्डर्स मानते हैं, ना कि किसी कैटल किलर के, यानी कि किसी टाइगर के नहीं. द मैंस का बिजार्स, ये जो मैंस का बच्चा है, जो आदमी का बच्चा है, वो हमारा है. टू हंट इफ वी चूज, और हम तभी, जब हम चाहेंगे तभी इसका शिकार होगा. What talk is this of choosing? It is I, Sher Khan, who speaks. किस तरह की what talk of this choosing? What are you talking? तुम क्या कह रहे हो? It is I, ये मैं हूँ, टाइगर, शेर खान. Who speaks? कौन कहता है? The tiger's roar filled the cave with the thunder. Tigers roar loudly. टाइगर तेजी से गुर्राता है. And filled the cave with the loud voice, loud sound of the tiger. The wolf shook herself clear the cubs and sprang forwards. The mother wolf, which is inside the cave, mother wolf shook herself. Mother so moved towards the cubs. Mother wolf cubs के पास जाती है and moved there, वहाँ चलती है, and jump forward and jump quickly. Her eyes like to green moons in the darkness. Her eyes looking like to green moons in the darkness, and facing the blazing bright shiny eyes of the Sher Khan. She was watching towards the Sher Khan. And said, और कहती है, it is I, रक्षा, ये मैं हूँ, रक्षा. The demon, who answers? How bad spirit, evil spirit, who are you? The man's cub is mine. ये जो man cub है, ये मेरा है. The man cub is mine. And now, the man cub, he shall live to run with the pack. He shall live with us and run with us, and with us means in our group, in pack, and want to hunt with the pack, and to hunt and go to the hunt, और शिकार पर जाएगा हमारे ग्रुप के साथ. And in the end he shall hunt you, और लास्ट में ये तुम्हारा शिकार कर लेगा. He shall hunt you at the last, और आखिरकार ये तुम्हारा शिकार करेगा. Father Wolf looked on amazed. Father Wolf watching it all episode amazingly. He had almost forgotten the day when he won Mother Wolf in a fair fight from the 5 other wolves. He had almost forgotten, लगभग वो भूल चुका था एपिसोड, द डेज, उन दिनों को, when he won the Mother Wolf, जब उसने जीता था मदर वुल्फ को, in a fair fight from 5 other wolves. एनिमल्स में ये एक ट्रेडिशन होता है कि जब आप फीमेल पे वॉन करते हैं तो आपको अदर मेल डोमिनेटर्स को हराना होता है. तो दैट इज़ ही फॉरगेट अबाउट नियर दैट ही हैड डिफीट द 5 अदर वुल्व्स व्हेन शी रैन इन द पैक and was not called the demon for compliment's sake. He didn't forget that episode, so he knew she ran in a pack, वो ग्रुप में दौड़ती थी, and was not called the demon for compliment's sake. And he didn't call anyone to compliment him. Sher Khan might have faced Father Wolf. शेर खान, तुम्हें इस फादर वुल्फ को फेस करना होगा, to come to me, मेरे पास आने से पहले. शेर खान, but he could not stand up against Mother Wolf. Sher Khan have faced Father Wolf, but he could not stand up against Mother Wolf. But Sher Khan was not able to stand in front of the Mother Wolf. He was crying boldly and proudly, and she is making challenge to him. That
that he knew that where he was. Tiger knew very well where he is standing and where she is standing. She has the good beneficial ground inside the cave, and he was not able to go inside to kill him, so that he knew where she had all the advantage benefits of the ground, and would fight to the death, and she will fight till the death. So he backed out the cave's mouth and rolling, and when he was clear, he shouted. So the tiger came out फ्रॉम द केव्स माउथ, वो गुफा के मुंह से वापस गुर्राता हुआ पीछे आ जाता है। एंड ही वॉज क्लियर शाउटेड, और बिल्कुल वो क्लियर शाउटेड इन एंग्री मोड, एंग्रीली वो तेजी से गुस्से में चिल्ला रहा था। ईच डॉग बार्क्स इन ओन यार्ड मीन्स इट्स ए फ्रेज, ये एक प्रोवर्ब है। ईच डॉग बार्क्स इज इन हिज ओन वे, गली में, अपनी गली में हर कुत्ता शेर होता है, हर डॉग अपनी गली में भौंकता है। ही विल सी व्हाट पैक विल से टू दिस, वी विल सी, हम देखते हैं कि हमारा ग्रुप क्या करता है। एंड फॉस्टिंग ऑफ मैन कब्स, ऑन फॉस्टरिंग वी विल ब्रिंगिंग अप दिस मैन कब्स, हम इसका पालन पोषण करेंगे। दिस मैन कब इज माइन एंड विल कम टू मी इन द एंड। बट शेर खान क्राई लाउडली, शेर खान तेजी से चिल्लाता है कि ये मैन कब मेरा है और लास्ट में ये मेरे पास आएगा। मदर वुल्फ थ्रू हरसेल्फ डाउन पैंटिंग अमॉन्ग द कब्स, मदर वुल्फ सिट बिसाइड्स द कब्स एंड फादर वुल्फ सेड टू ग्रेवली, फादर वुल्फ कहता है, शेर खान स्पीक्स दिस मच ट्रूथ, शेर खान शायद सही कह रहा है। द कब मस्ट बी शोन टू द पैक, कि कब मस्ट बी शोन टू द पैक, कि ये मैंस कब शो यू कि वो किस ग्रुप को बिलोंग करता है। विल यू स्टिल कीप हिम मदर, क्या तुम अब इसे रखना चाहोगी। मदर वुल्फ कीप हिम, शी गैप्स, बिल्कुल मैं इसे रखना चाहूँगी। ही कैम नेक्ड बाय नाइट, ये रात को आया है, अकेला आया है, भूखा है। द मदर वुल्फ वॉज वेरी काइंड हार्टेड टाइप ऑफ एनिमल, शी इज़ एनिमल बट शी हैड a very soft heart for this man's cub, for this man's baby. She replied, he came by night naked alone very hungry, ये रात को आया है, अकेला है, भूखा है, बच्चा है। yet he was not afraid, और बिल्कुल डरा भी नहीं है। look, he has pushed one of babes to one side already, and look, he has pushed one of my babes, और देखो उसने मेरे एक बच्चे के संग, मेरे एक चाइल्ड के संग उसे हटा के अपनी एक प्लेस बना ली है। एंड दैट लेम बूचर वुड हैव किल्ड हिम, और ये लंगड़ा मैनेटर उसे मारना चाहता है। एंड वुड हैव रन ऑफ द वैंगुआना वाइल द विलेजर्स आर हंटेड थ्रू ऑल द लेयर्स इन द रिवेंज, एंड दिस टाइगर वांट टू किल हिम एंड जस्ट वांट टू रन ऑफ फ्रॉम द वैंगुआना, ये चाहता है वहाँ भाग जाना। while the villagers were here hunted through all the layers in revenge, और अगर इसने इस मैन के कब को मार दिया तो सारे विलेजर्स हमसे रिवेंज लेंगे। कीप हिम, हमें इसे रखना चाहिए। श्योरली आई विल कीप हिम, हाँ मैं इसे रखूँगी। लाई स्टिल लिटिल फ्रॉग, बिल्कुल एक छोटे मेंढक की तरह। ओ यू मोगली, ओ यू मोगली, oh for Mowgli the frog I will call you. The lady, the mother wolf called him with the name of Mowgli. Mowgli का नाम उसी mother wolf ने उसे दिया था। mother, oh for Mowgli the frog I will call you, मैं बुलाऊंगी तुम्हें Mowgli, एक छोटे मेंढक। oh Mowgli, the time will come when you will hunt Sher Khan as he has hunted you. एक समय आएगा शेर खान का, तुम उसी तरह से शिकार करोगे जैसा कि शेर खान तुम्हारा शिकार करने आया था। दिस द स्टोरी ऑफ द मोगली। अंडरस्टैंड? आई होप यू ऑल अंडरस्टैंड।